دست بر دوباره ترسی میبوسمت در برگ طالب بانم ترسی. سروران عزیز، دوستان فرهیخته و همراهان همیشگی راه دانش، درود و مهر خدمت یکایک شما. این جانب طیبه توحیدی با افتخار در جایگاه مجری این برنامه حضور یکایک شما عزیزان را در آغاز اکادمی طرح فرج که به همکاری کامیونیتی طلوع خورشید برگزار می شود و در همین راستا با تقدیر ویژه از خانم فاطمه مظفری و پاس تلاش‌ها و دستاوردهای ارزشمندشان صمیمانه خوش آمدید می‌گویم. امروز قبل از آن که کلامی بگویم اجازه دهید نفس این محفل را حس کنید. این سکوت چون دامن یک مادر داستانی در دل دارد که هنوز گفته نشده. و محفل امروز ما خوش آمدید. امروز شما فقط قدم به این تالار نگذاشته اید. شما روحتان را آورده اید. روح‌هایی که هنوز صدای زخمی وطن را میشنوند و میدانند که تعلیم نور است، تعلیم راه است و تعلیم آینده استوار فرداست. سپاس از اینکه آمدید تا بگویید تا زمانی که انسان ایستاده باشد هیچ رویایی بر زمین نمی‌افتد. امروز این محفل تنها یک محفل نیست. اینجا چهار راه درد و امید است. از یک سو ناامیدی دختران افغانستان که در آرزوی درس خواندن پشت درهای بسته ایستاده‌اند و از سوی دیگر دستهای شما که آمده اید تا از میان خاکستر شعله‌ای دوباره بلند کنید و این محفل و این روایت مقدس و این سفر از تاریکی و روشنایی با کمال احترام خوش آمدید. نباید فراموش کنیم که هر کداممان قطره اشکی از گونه‌های میلیون‌ها دختری هستیم که حقشان را از آسمان علم ربوده‌اند. و اینجاست که نقش فرج اکادمیک مانند کوهی استوار جلوه می کند. آنها پلی هستند میان ما، پلی از همدلی، حمایت، امید. آگاهی و علم در این روزگار نه تنها ابزار پیشرفت نیستند، سلاح هستند برای غبارروبی از چهره آینده‌ای که می‌خواهد آن را محو کند. هر کتابی که می‌گشاییم، هر درسی که می‌آموزیم، یادآور این مسئولیت مقدس است که بخشی از این دانش باید چراغ راهی شود برای راه آنانی که در تاریکی حبس شده‌اند. طلوع به خود می‌باید که در کنار چنین اهدافی ایستاده است. ما خود را موظف می‌دانیم تا همکاری با دانشجویانمان همصدا با فاطمه مuzafari و تیم فرج اکادمیک روزنه هرچند کوچک اما پرنور بر روی دختران سرزمینمان بگشاییم.
پس بگذار امروز را نه با جشن که با عهدی بزرگ آغاز کنیم. عهدی که برای شعله برتر کردن این مشعل فاطمه امروز می‌خواهد شمع را روشن کند. بیایید ما نیز هر کداممان با توان و اندوخته علمیمان شمع برافروزیم تا مجموعه این نورها نه فقط نوید طلوع که خود طلوع واقعی باشد برای دختران زادگاه ما، طلوعی که پاداش شب زنده‌داری‌های یک نسل شود. امروز برنامه ما جشن نیست، ادامه یک رسالت است و امیدوارم که این شمع کوچک به روشنی یک آفتاب بدل شود. در پایان یک بار دیگر از حضور شما سپاسگزارم. سلام و درود به همه دوستان و قومایی که اینجا حضور دارن. نامی از من ستاره محمدی هستم. من وکیل و فعالین حقوق بشر در ملبورن هستم. دیگه صحبت‌های من در انگلیسی میگم. I would like to start by acknowledging the land on which we're gathering this afternoon and pay my respects to the indigenous people of the land, past, present, and those yet to emerge. I want to take this opportunity to thank Fatima John and congratulate her from graduating from medical school and for the invitation and the extension of the invitation for me to be here and just share a few words with you all. So as mentioned, my name is Faraj Academic. I have become the first woman in my family ever to receive formal education. I arrived in Australia when I was very young and had the fortune of finishing school here. I did a bachelor's in international relations and human rights in 2018 from Monash University. I then was awarded one of 2 scholarships to go to Oxford University in the UK, where I did my postgrad studies there, also in politics. خانم زهرا محمدی را به صحنه همراهی کنید تا با نواختن گیتار روح این محفل را تراوتی تازه ببخشد. با احترام برقرار می‌کنیم و به نیت امید و آموزش و آینده بهتر برای دخترای افغانستان یا آهنگ برای شما تقدیم میکنم و از صمیم قلب تبریک میگم برای فاطمه جان برای رسیدن به موفقیتشان و امیدوارم همه دخترای سرزمین در هر گوشه و کنار این کره خاکی که هستن همیشه موفق باشن.
پایان یک نامه به سرگذشت ندایی است که به صدا در گوش‌های زمان کشید و بعضی شد که امروز فرج نام دارد. در سپیددم یکی از روزهای آخر سال 2000 زمانی که نخستین نفس‌های یک دختر هوای محیطش را تازه می‌کرد، قلمی سبزرنگی بر کاغذ رسید. پدر نامه تبریک‌بادی برای مادر طفل فیروزه‌اش می‌نویسد و برای پدرش نامی فاطمه را پیمان تبرک برمی‌گیرد و نیتی که بر توصیه از فاطمه پناه مظلومان و مونس دردمندان باشد. در آن نامه کلماتی نقش است که نام فاطمه تبریک و تبرک است. در تربیت او کوشا باش. Good afternoon, everyone. It's truly such a joy to be here in front of all of you. Friends, students, parents, community leaders, and every soul who has gathered here with love and purpose. Thank you for taking the time to be part of something that began with a simple, almost quiet belief that education has the power to change everything. I want to begin by acknowledging the traditional custodians of the land on which we gather and pay my respects to elders past, present and emerging. Their deep connection to knowledge, storytelling and community is something that inspires our work every day. And to all of you who shared so many kind words about my graduation, thank you. Many people today believe that today would be about celebrating that achievement. And I'll be honest, when my parents and the community first suggested it, I was against the idea. I didn't want the spotlight. I accept your kindness with humility because I know that nothing I've achieved today stands on my own shoulders alone. I was carried here by luck, by grace, by parents who crossed the oceans for me, and by a community that helped me up together with both hands. That kind of luck is not something that you earn, it's something that you're entrusted with. And how can I accept praise when there are giants amongst us? Women like Dr. Muzafari, who have had the chance to talk to in person while discussing the future of Faraj, and found myself in awe of the struggle she's maintained for more than 50 years. Standing beside women like them, I'm reminded of how far I still have to go and how much work still remains. And thank you, Faraj Academic, as well for your kind words. How can I celebrate as well when girls in Afghanistan continue to struggle every single day to do something as simple as sacred as opening a book? Not when their classrooms are locked, their dreams interrupted, their voices silenced. So today is dedicated to them, to their strength, to their defiance, to their unbroken spirit. Because until every girl and every woman in Afghanistan is free, we are not. It is also dedicated to the people who believed in the message of Faraj from the very beginning. And also to every parent here who sacrificed everything for your parents so your children could grow up in peace. It is for my parents who gave up their own comfort, and it is for all of you here today who carry stories of struggle, of loss, of rebuilding your lives from nothing. If I stand here today, it is because of you. Faraj began not as an organization, but as a heartbreak. It began on the blood-stained floors of college, the shattered classrooms of Sayyid al-Shuhada, the desks where girls once sat now marked with the stains of their dreams. I was only a young medical student back then, without the skills, the power, or the emotional strength to carry the weight of that grief. So I began with the only thing I knew how to do, to teach, to mentor, to support the students around me who were trying to rebuild their lives, especially those who newly arrived. So what began as a handful of us tutoring in libraries and online soon became a community. More than 200 students received free tutoring, mentoring, career guidance, VCE, and study support. And every message we received, their updates, their gratitude, reminds us of why this mattered. As time went on, my medical work took me to Nepal and Uganda, coordinating clinics in places where poverty and resilience coexist. Each trip taught me something. How communities educate without resources, how they rebuild health,
how they protect hope when everything else is taken in poverty. These lessons stayed with me, and eventually they pulled me back to my homeland. I went to every hospital I could, Dashtabashi, Kabul, Jawbari, Shuhada. I visited English centers. I stood in the halls of Kaj. I met the students. I listened to their stories, their fears, their dreams, and their unbelievable courage. I reflected on something so human, so beautiful, yet so feared. A girl holding a book. In Afghanistan, that is treated as a threat. A girl in a classroom is somehow seen as more dangerous than any weapon. But dangerous to who? To those who fear the very thing they never had, education. These wars that have disfigured our homeland, they do not grow from strength. It grows from ignorance. It grows where children are handed guns instead of notebooks, where young minds are not taught to question, to think, to value life. سپاس فراوان از سخنان پربار و الهام بخش داکتر فاطمه مظفری. و حالا افتخار داریم سخنرانی پایانی برنامه را به دوش یکی از جوانان پرتلاش با استعداد و الهام بخش جامعه خود بسپاریم. بانویی که مسیر زندگیش نمونه روشن از اراده، پشتکار و ایمان به ارزش تعلیم است. بانو بصیره محبی تحصیلات مکتب را با فیصدی چشمگیر 98.9% به پایان رساندند و سپس وارد یکی از دانشگاه‌های معتبر کابل در رشته طب دندان شد. در سال دوم تحصیلی به استرالیا مهاجرت کرد، اما این جابجایی مانع پیشرفت علمی او نشد. او بلافاصله وارد دانشگاه وسترن سیدنی شد و رشته علوم طبی بچلر آف مدیکال ساینس را با موفقیت به پایان رساند. به نام آن که هستی را عدم کرد، زلال علم جاری از قلم کرد، به نور خود چراغ دانش افروخت، به انسان شیوه دانایی آموخت. به نام خداوند بخشاینده و مهربان، آن یکتای بی همتا که رحمتش بیکران است و هر آغاز نیک با یاد او معنا می‌گیرد. به نام پروردگاری که دلها را با نور دانایی زنده می کند و قلبها را در راه راستی استوار می سازد. دوستان عزیز، بزرگان گرامی، سلام و احترام من شامل دلهای پرمهرتان. سپاس از خدای دانا و توانا که امروز ما را گرد هم آورد در جایی که هدفش فقط یک چیز است: روشن کردن چراغ دانش در دل انسان‌هایی که به آینده باور دارند. فرج هم از همین باور زاده شد، از این احساس ساده که اگر بتوانیم آینده یک نوجوان را روشن کنیم، شاید چراغ آینده یک خانواده و حتی یک نسل روشن شود. آغاز فرج بسیار ساده بود. چند جوانی که می‌خواستند شاگردانی که تازه به این کشور آمده بودند را کمک کنند. اما در کنار این تجربه